Dia udah balik lagi. Oh, dia mau kemana? Pulang. Mau udah balik. Kayak macet-macet terus nih tadi. Iya. Berat banget. Udah Pak? Diesel apa? Iya. Mau ikut kamu? Enggak, nganterin doang. Kayak kerannya juga. Motormu mana ini? Dari kemarin itu kalian belum jadi pulang? Belum. Ke Krui ya kamu ya? Pakai motor ini? Ya. Ini mau dibawa motornya? Ya, Om. Yang ini kayaknya berat banget ya, dari tadi macet terus. Mau pulang ke Jawa, macet. Mas, dibikin film apa? Unik mbak. Mereka ini unik. Orang kan pada takut. Kalau saya malah penasaran. Bahkan kita lewat di Iya. Itu sampah semua. Jalan itu tadi. Iya. Kita ikutin ya.